Koi kongsa kaima bai no. Twi man wngkha wngkha. Tor bwswk si thokai lasi langliya tai fraud khai ha. Nwng lasi langliya daro ha. Haino hai jotono no khulumbai kha dara tai mwnasang no. Tini ni video norok thumbnail tei nugwi sai mankha na. Doctor Biswajit haino hai thokai rang chawi tongjak Tiprasa rokno lasiya fraud khai Tiprasa rokno thokai rang chawi tongmani. Tabuk khe bising basang se bo habwi se kotornani hinwi meeting kha khailai tiri Tiprasa rokno 1000, 2000, 3000 khe obo hai khe rang chawi tongmani ha. Tiprasa rok kolom twi khiklaiwi ajiwi samung tangwi rang ajimani. O rangno Doctor Biswajit thokai chawi tongmani kotornani hinwi ha. Khwna otornai, soni otornai hinwi obo hai khe tabuk poito otorya. Doctor Biswajit fraud, bakpar, obo hai khe Tiprasa rokno bwswk thokai chasinai, lasiliya da nwng ha, bwkhanai kolokma jabru buru khai, bo se ulta kok sawi tongo, bini kok chajagwi ha, lasiya Doctor Biswajit fraud, Tiprasa rokno thokai rang chawi tongo nwng, obo hai khe nwng hamwi manglak, nini bohok ok punglak, nwng obo hai khe chawi tongmani Tiprasa rokno thokaiwi. Tei masa sini Jiten Debbarma, Doctor Biswajit ni yaksu, obo hai khe bo otornani hinwi thokai rang chawi tongmani Doctor Biswajit hai khe, Doctor Biswajit bai jogajog khailai rang chalai tonglaimani ha, Tiprasa rokno thokai ha. O Jiten ha, nwng obo hai khe Tiprasa rokno thokai bwswk rang chasinai ha. Otornani hinwi rang 1000 rok, 2000 rok, kemno rwkha ba 3000 rok, obo hai khe 10-12 jonani yago rang nawi hinkhe bwswk phai khna, 10-12 jonani yang nawi 1000, 2000 rok khe bwswk phai khna ha. Obo hai khe Tiprasa rokni cha banta seplai chalaimani norok otorna hinwi thokai chalaimani ha. Jiten bai Doctor Biswajit ha, norok obo hai khe fraud khe chalaimani norok ok da pungno ha. Tabuk poito norok Tiprasa rokno otorwi maya ko Jiten song ha, obo hai khe norok thokai laimani Tiprasa rokno kusubwi chalaimani ha. Biswajit Debbarma bai ha, norok lasiliya da ha, Tiprasa rokno tei bwswk thokai chalai sinai. Hwnkhe dara tai mwnai song norok video no chajak khe video no like khaidi, tei channel no kwtal hwnkhe subscribe khainani ta pokdi. Belai kheno lasima sinsa, obo hai khe Doctor Biswajit Tiprasa rokno thokai rang chawi tongjak haino hai, bising basang habwi yang Mongia kami Telmura rogo yang bising basang rogo, siya nukya jaga rogo thangwi Doctor Biswajit haino hai rang chawi tongjak kha Tiprasa rokno ha, otornani hinwi ha, 1000, 2000 rang rwdi, 3000 rang rwdi, khana soni no otornai, tini no otornai hinwi obo hai khe ha, kagoj simi twlangwi otorya ha, surumo bo a kagoj bo riya, kunu bo riya ha, bo yago twlangwi thang khe a kagoj no bo khitarwi side khe tonwi rw ha, rang simi chawi Tiprasa rokno ha, Tiprasa rok kosto khaiwi rang ajiwi samung tangwi kolom twi khiklai rang ajimano obono Doctor Biswajit chamani thokai ha, otornani hinwi kemno rok khe 2000, kemno rok khe 3000, kemno rok khe 1000, kemno rok khe 18,000, 16,000 obo hai khe ha. Tiprasa rokno norok obo hai khe thokai chawi nokni bohok ok da pungno ha, norok lachiliya da ha, Tiprasa rokno obo hai khe thokai chamani ha, Doctor Biswajit ha, obo hai khe ha, Tiprasa rokno kok kaham kaham sawi otornai, hai rwnai ha, obo hai khe ha, bazar o khulugwi rwkha, bazar o to khulugwi rwkha, do chakha bazar khulugwi rwkha, bazar khulugwi rwma bo lama kinar rogo, o bolong bising rogo, obo hai rogo sabo chaina ba ha, nwng no chainai a jaga o, bwkhani kolokma khe nwng no chaidi ha, nwng bazar khulugwi rwna hwnkhe ba amtwi main road, town gana rogo, amtwi rogo si dogan khulugwi rwdi, hwnkhe se Tiprasa rok thangnai, nini o nok bising rogo, para bising rogo, sabo thangwi chainai, tai se nwng Tiprasa rokni rang kusubwi Tiprasa rokno thokai rang chawi tong ha, Doctor Biswajit fraud, bakpar ha, tatal, tatal, Doctor Biswajit thokai, thokai. Tiprasa rok ta thokjak bai sini Doctor Biswajit bai ha. NGO kwbangma tongkho bini, 111 jona NGO kwbangma tongkho. Bo bai khe 300 ni sai bono bara auto rwkha bo buko. Bo jaga auto rwkha Doctor Biswajit ha, kunu jaga auto da rwkha, rang simi thokai chai tong ha. Surumo thangwi swngwi naima bo phaiya Doctor Biswajit, bo rwphaiya, kunu rwphaiya hinwi sao ha. Bo lasiya da ha, obo hai khe ha, Tiprasa rokno thokai rang chawi tongmani Doctor Biswajit ha, obo hai khe ha. Nwng bwswk thokai chasinai Tiprasa rokno, nwng lasiya da? Lasiya ha? Fraud, thokai, Doctor Biswajit, obo hai khe Tiprasa rokno thokai chawi tongmani ha, nwng bohok ok punglak, nini bohok pekhlai phatiwano ha. Tabuk manjak khna bwle ha, Tiprasa rokno obo hai khe thokai chai tongmani nwng pap nangano pap, Doctor Biswajit ha, bwkhanai kolokma khai ha. Buko ha, 400 ni sai phano nwng auto rwnai hwnmani buko rwkha, sabo sabo mankha, auto ra mankha, kebo da auto mankha, 400 ni sai phano bo auto mankha, Tiprasa rok chalogwi tongmani khe ta, thangwi tongmani khe Tiprasa rok auto chalogwi, o ma. Thangwi tongma khe, ha, buko, ha, buko, nwng, ha, ban thena hwnmani, dumur hai khe ban thenai, berai khiri khainai hwnmani buko, bo jaga berai khiri khai khe, ha, kok simi sawi, kok simi kotor kotor dap, Doctor Biswajit obo hai khe Tiprasa rokno thokai rang chawi Tiprasa rokno twlang ha, tai se bo se ulta jolijagwi tongo, bo video khaijakma se, ha, buino buino obo hai khe, ha, gunda rok soitan rok hwnwi obo hai khe sawi tongo, Doctor Biswajit thokai lachi langliya tai bo Tiprasa rokno, ha, Buko hwno chubana hamani unnoti khaina hamani buko, ha? Ha? Buko hwno unnoti dangkha Tiprasa rok, ha? Kol kongsa kaima baino. Twima nangkha nangkha. O kisa hawa khangwi rikha nangkha, ha? O bai kheno Tiprasa rok thangsinai, nini Tiprasa rok, ha? Ha? Town main road to se, ha? Dukan khulugwi rwdi. Tiprasa rokno a jaga se phalnok swlamwi rwdi. Nwng o bai khe Tiprasa rokno thogwi chawi bising bising habwi rang chawi Tiprasa rokno thokai phutki ma rwgwi, ha? Doctor Biswajit ni bwkhanai koloma khai oro, ha? Fraud khai, ha? Nwng lasi langliya da ro, ha? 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 Nwng tamo khai ba nwng chakiri da khai kunu da khai nwng Tiprasa rokno chubai manani, ha? Lasi khai borok se bosoro, ha? Ang hai porijak, irai porijak. Nwng lasi langliya da no Tiprasa rokno tei thogwi chasinai. Doctor Biswajit fraud lasiya. Tai masa Jiten Debbarma, Doctor Biswajit ni yaksu lasiya, ogyan, thokai, fraud, batpar. Obo hai khe Tiprasa rokno thuthumui, thuthumui, Tiprasa rok thuthumui. Obo hai khe rang thokai chao, Tiprasa rokno collection khai, Doctor Biswajit juga juga. 1000, 2000, kebo 3000, otur nan hwnwi kagoj twlangwi, bumung simi se swi aro. Thokai chao, thokai, Jiten Debbarma, lasiya, bihiya, fraud. Doctor Biswajit bai aro juga juga khai. Nwng lasi langliya da, ha? Buko Tiprasa rok borok auto mankha, sabo auto mankha, Tiprasa rok aswk, ha? Chaya karwi, nwngya karwi, rang ajiwi, ha? Auto manani hwnwi bisas khaiwi, ha? Doctor Biswajit bai tei Jiten no rang rohormani, ha? O auto tabuk poito maya khu Tiprasa kunthai bara rok aswk khe tabuk, ha? Bibranto nanglaijak, bwkha mwktwi kwlailaijak, ha? Rang srw wngkha ba bahai khe auto maya ba, ha? 2000, 3000 rang rwui, ha? Kebo khe ba, ha? 18,000 rang rwui bahai khe auto maya hwno, ha? Borok a rangno chaui sibaio, ha? Showroom-o thangwi, ha? Borok kunu riya, kunu kagoj potro riya, auto bo borok riya. Auto nainani hwnkha khe Tiprasa rok thangwi naina ba je rang twlangnai je, ha? Auto rwnani hwnwi hwnai, ha? Borok se auto rwi mar phainai bwle, taisa rok borok tai zero down payment auto rwnai, hai rwnai hwnwi thokai batpar fraud, ha? Chini Jiten song rok, ha? Tiprasa rokno kusubwi chasukha, lasiya, bihiya rok, thokai rok, ha? Chini Tiprasa rokno bai thokai chamani norok pap nangnai pap, nongni bohok engkhlaini, phatiwi engkhlaini, ha? Lasi langliya bihiya rok, ha? O bai khe Tiprasa rok, ha? Ha? Mwktwi kwlai lai sawi tongkha chini Tiprasa rok, ha? Jiten Debbarma bai Doctor Biswajit rang chamani, tabuk poito rang maya, auto bo maya, ha? Auto riya khe rang kiphilwi rwdi Tiprasa kunthai bara rokni. Nini Tiprasa bai Tiprasa rokno norok teibo kusubwi Tiprasa bai Tiprasa rokno thokai rang chalai tongo, ha? Jiten Debbarma song rok, ha? O bahai khe bising basang habwi, ha? Doctor Biswajit bai kwnwi khe o bahai khe jogajog khe thokai chalaimani Tiprasa rokno, ha? Ha? Chini Tiprasa rok, ha? Tei bwswk kusubwi chajak sinai norok bai, ha? Bui kwrwi kwrwi kam tangwi chalaima jaga rogo norok bai auto rwnai hai rwnai hwnwi kok kwtwi kwtwi salai Tiprasa rokno teibo, ha? Bibranto phwnangwi, ha? O bahai khe Tiprasa rokno kusubwi chai tongmani kwlai kha bwle nijini dophano se norok kuchugo tisana naiya tei thokai chalai tongo nijini dophani borokno Tiprasa bai Tiprasa se auto rwnai hai rwnai gari rwnai hwnwi thokai chalai tongo, ha? Ha? Buko Agartala to Guwahati, Doctor Biswajit samani gari rwnai Tiprasa kwrwi rokno job rwnai hwnwi buko mendra da job rwkha Agartala, Agartala Guwahati to buko sabo gari ma chalokha, bo jaga gari sokpaikha, ha? Kwrwisa borok, ha? Chwrai sikla rokno, ha? Phaibaidi hwnwi samani job rwna hwnwi buko mendra da mankha, ha? Khuk kwtwi kwtwi sawi Tiprasa rokno oro, ha? Pa pai, ha? Bini logi twi, ha? Tiprasa rok ta thokokjak siri. Doctor Biswajit bai tei Jiten song bai o bahai khe borok fraud to fraud borok bakpar Tiprasa rokno thokai janani nijini dophano dongso khainani tei thokainani bagwi se phaio. Doctor Biswajit bai Jiten Debbarma lasiya. Dara tai manai song norok ani kok rok chajak norok nakarwi di tei chajagwi tongkha khe video no like khaidi tei channel no subscribe khainani tapok de. Hinkhe next video malalnai kaham tongmani jotono tata bye bye.